Bonjour et bienvenue dans votre séance de Yoga Nidra. Pendant des années, j'ai souffert de bruxisme, jusqu'au jour où j'ai commencé à pratiquer régulièrement le Yoga Nidra, accompagné d'un sankalpa ciblé. Cette pratique m'a profondément aidé et c'est pour cela que j'ai décidé de créer plusieurs séances de Yoga Nidra sur ce thème. Installez-vous en position de Savasana, allongé sur le dos. Vos bras reposent le long du corps, légèrement écartés, paume vers le ciel. Écartez doucement vos jambes. Laissez vos pieds tomber naturellement vers les côtés. Fermez les paupières. Prenez conscience du contact de votre corps avec le support. Et laissez-le s'abandonner complètement. Vous n'avez rien à faire, simplement être ici, présent, présente, et observer. Pour tirer pleinement profit de cette séance, je vous invite dès à présent à poser délicatement votre langue contre le palais et à relâcher vos mâchoires. Au fil de la séance, laissez votre langue bouger librement, se poser sur vos dents inférieures, si elle le souhaite, tout en permettant à vos lèvres de s'ouvrir naturellement. Prenez un moment pour formuler votre sankalpa, celui qui vous suit de séance en séance, et répétez-le 3 fois dans votre espace intérieur. Puis, intégrez le sankalpa de cette séance et laissez-le s'imprégner dans votre esprit, en le répétant également 3 fois de suite.
et en silence. Ma mâchoire est détendue. Je relâche tout contrôle inconscient. Commençons maintenant une rotation de la conscience en parcourant les différentes parties de votre corps. Portez votre attention sur le pouce de votre main droite, deuxième doigt, troisième, quatrième, cinquième, paume, poignet, coude, épaule droite, épaule gauche, coude gauche, poignet, paume, pouce de la main gauche, deuxième doigt, troisième, quatrième, cinquième, main droite, main gauche, coude droit, coude gauche, épaule droite, épaule gauche, bout de bras ensemble. Nuque, arrière du crâne, dessus du crâne, tout le visage, cou, tout le dessus du corps, clavicule, poitrine, centre de la poitrine, abdomen, nombril, tout le ventre, bas du ventre, les deux cuisses dessus, les genoux, les tibias, chevilles, les pieds dessus, les orteils, les deux gros orteils, les deuxièmes, les troisièmes,
les quatrièmes, les cinquièmes. Plante des pieds, talons, tout le dessous du corps, chevilles, mollets, dessous des genoux, dessous des cuisses, fessiers, bas du dos, milieu du dos, omoplate, toute la jambe droite, toute la jambe gauche, les deux jambes ensemble, tout le bras droit, tout le bras gauche, les deux bras ensemble, tout le tronc, toute la tête, tout le corps, tout le corps, tout le corps. Continuez à suivre les instructions. Souvenez-vous que vous incarnez Nidra et laissez-vous guider par ma voix. Nous allons maintenant pratiquer une rotation de la respiration en comptant de 3 à 1. Dites mentalement 3, j'inspire. 3, j'expire. Continuez ainsi jusqu'à 1. Bien, arrêtez le compte. Maintenant, visualisez vos mâchoires et imaginez qu'à chaque instant de votre journée, une pensée automatique s'installe. Vous savez, les pensées de votre subconscient. Celles dont vous n'avez pas le contrôle, mais qui vous contrôlent. Et à partir de maintenant, vous enclenchez la pensée automatique d'un relâchement permanent de vos mâchoires. Relâchez vos mâchoires et laissez s'entrouvrir vos lèvres. Maintenant et pour toujours, lorsque vos mâchoires se tendent, une pensée automatique vient défaire ce nœud inconscient et consciemment envoie l'ordre au cerveau de relâcher la mâchoire du haut, puis la mâchoire du bas. Sentez vos lèvres se défaire et s'ouvrir. Votre menton s'abaisser. Vos joues se détendre
votre respiration devenir calme. Calme. Si calme. Dans cet espace de détente. Lorsque vous détendez vos mâchoires, vous envoyez le signal à votre cerveau de relâcher les tensions dans votre bouche. À tout instant de la journée. Lorsque vous ressentez un stress ou une émotion désagréable, la première chose que vous faites est de penser à desserrer votre mâchoire et de tout laisser aller en respirant lentement. Des postures automatiques se mettent en place, comme celle de poser votre langue contre le palais, avec la pointe touchant légèrement vos dents. Remplissant ainsi cet espace. Lorsque vous travaillez, marchez ou regardez un film. Cette posture favorise un relâchement musculaire optimal des mâchoires. À présent, observez-vous lorsque vous serrez les dents et observez le reste de votre corps. Tout ce qui est tendu en plus de votre mâchoire. Et relâchez. Dans cet espace, adressons-nous au subconscient de la manière suivante. Et répétez après moi et en silence. Cher subconscient, il n'y a plus de danger. Tout va bien désormais. Je te demande de relâcher mes mâchoires afin d'empêcher mes dents de grincer et mes mâchoires de se contracter. Je t'autorise à relâcher la pression à cet endroit. Merci. Puis,
Comme mentionné plus haut, les pensées de votre subconscient, celles dont vous n'avez pas le contrôle, mais qui vous contrôlent, apparaissent la nuit. Ils font ressortir votre stress, tout ce que vous gardez à l'intérieur de vous a besoin de s'exprimer. Installons maintenant la préparation au sommeil. C'est tout simple. Au moment de vous endormir, posez votre langue contre le palais, avec la pointe touchant légèrement vos dents. Et répétez le sankalpa de cette séance jusqu'à vous endormir. Ma mâchoire est détendue. Je relâche tout contrôle inconscient. Encore. Ma mâchoire est détendue. Je relâche tout contrôle inconscient. Ma mâchoire est détendue. Je relâche tout contrôle inconscient. Puis, visualisez votre mâchoire détendue. Ressentez-la. Votre lèvre supérieure, vos dents du haut, les gencives du haut, le palais,
la luette, arrière de la gorge, le dessus de la langue, le dessous, les dents du bas, gencives du bas, lèvres inférieures. Tout est relâché, décontracté, apaisé. Faites pivoter doucement votre conscience de la tête aux pieds. En prenant progressivement conscience de votre environnement. Et du soutien que vous offre votre support. Commencez à remuer lentement vos doigts, vos pieds, vos jambes et vos bras. Étirez-vous délicatement si vous en ressentez le besoin. Yoga Nidra est maintenant complet et terminé. Emportez avec vous la paix et la sérénité que vous avez trouvées. Notez le sankalpa de cette séance et commencez dès ce soir à l'intégrer dans votre quotidien. Répétez-le le soir au coucher, le matin au réveil et plusieurs fois au cours de votre journée. En adoptant la posture de la langue détendue contre votre palais. Ouvrez doucement les paupières.